Najbliższa noc przyniesie silne opady deszczu na wschodnich krańcach Polski oraz przejaśnienia we Wrocławiu, Poznaniu, Bydgoszczy i Szczecinie. Pochmurna i deszczowa aura pojawi się również na północy i południu, ale w tych regionach opady będą słabe i przelotne. Temperatury wyniosą od 9 stopni w Wielkopolsce przez 13 stopni w Łodzi do 17 stopni na Mazowszu. Sobota przyniesie w Europie pogodną i słoneczną aurę w pasie od Paryża przez Wiedeń i Zagrzeb aż po Bratysławę i wschodnie państwa. Burze utrzymają się w Ankarze, Atenach, Berlinie i Madrycie. Temperatura maksymalna wyniesie aż 38 stopni w Madrycie, 29 stopni w Oslo, 24 w Pradze i 17 stopni w Sofii. Sobota z przewagą opadów niemal w całym kraju, z wyjątkiem Łodzi i Zielonej Góry. Najsilniej popada przede wszystkim w Białymstoku. Burze miejscami pojawią się w zachodniej części Polski. Zakres temperatur wyniesie od 16 stopni w Białymstoku, 19 stopni w Koszalinie, 22 stopni w Katowicach i 25 w Warszawie. W niedzielę burze utrzymają się w centrum i na wschodzie. Na zachodnich krańcach pojawi się więcej słońca i bezchmurne niebo. Temperatury w granicach 23 do 26 stopni. Poniedziałek deszczowy w centrum i na północy. Na południu pojawi się słoneczna aura. Temperatura maksymalna wyniesie 30 stopni. Wtorek z przewagą burz i opadów deszczu w całym kraju z wyjątkiem Śląska. Temperatury będą bardzo wysokie, od 24 do 31 stopni.